Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Live-agi neɣ ldirect-agi, semmaɣ-as Qui suis-je? Neɣ anwa nekkini? Neɣ anwi nekkni? Neɣ d acu-yi? D acu-yi nekkini? Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-yi. Ma d aqbayli, mačči akkagi. Ma d aɛrab, nekk mačči d aɛrab. Ma d aṛumi, mačči akkagi. Nekk mačči d aṛumi, nekk d aqbayli. Lameɛna bac ad iliɣ d aqbayli, ilaq ad iliɣ sɛiɣ yiwet la base. La base-agi, d acu-tt? Ad iliɣ sɛiɣ aẓar. Wa ad iliɣ aẓar-agi yefka-d lǧedra. Lǧedra-agi tefka-d les branches, tiseḍwa, umbeɛd tefka-d afriwen. Nekkini aẓar ur t-sɛiɣ ara. Lǧedra sɛiɣ-tt. Meɛna tiseḍwa-inna neɣ tiwriqin ur d-fkiɣ ara. Alors que normalement, ma yella nekkini d aqbayli sɛiɣ aẓar n uqbayli, ad t-sɛuɣ akk tigi i tesɛa ttejra-agi. Ama d les feuilles, ama d lefrwi, ama d les branches, ama d le tronc. Ma yella sɛiɣ aẓar, d ṣṣeḥ. S lehdur virtuel sɛiɣ aẓar. Meɛna mecki ṣṣeḥ, ara ttwaliɣ ur sɛiɣ ara aẓar. Ayɣer ur sɛiɣ ara aẓar? Lukan sɛiɣ aẓar, ur ttɛemmideɣ ara ad awiɣ nnekwa s taɛrabt biṭaqat ttaɛrif. D nnekwa. Mi ara d-iniɣ d nnekwa s taɛrabt biṭaqat ttaɛrif, ṣafi mačči d nekkini winna. Beddleɣ iman-iw s yiman-iw. Beddleɣ iman-iw s ufus-iw. Beddleɣ iles-iw s yiman-iw. Mi ara xeẓreɣ, mi ara mmteɣ, ttemmateɣ s taɛrabt. Ṣafi mačči d nnekwa. Ṣafi ur sɛiɣ ara aẓar. Mi ara xeẓreɣ amek ttɛiciɣ, ttɛiciɣ s wallaɣ n waɛrab, mačči s wallaɣ n uqbayli. Ṣafi mačči d nnekwa. Init-iyi-d d acu tennam di ccɣel-agi. Wigi d arraw n Ɛisa. Wigi ad tettwalim dagi, d arraw n Ɛisa, deg unebdu, i yiṭij, rrif n wasif, mačči di lebḥer. Ayɣer? Parce que wigi sɛan aẓar n warraw n Ɛisa. Ma d aṛumi iban d aṛumi, d almani iban d almani, d amarikani iban d amarikani, mi ara d-iniɣ aqbayli, s wawal d aqbayli, meɛna d allaɣ n waɛrab i yekseb, d isem n waɛrab i yekseb. Ulac wi yettwakellaxen di ddunit am uqbayli. Acuɣer? Tif-it tewwurt. Mi ara d-iniɣ tawwurt, d tawwurt. C'est-à-dire, ad tefteḥ, ad tsekkeṛ. U tesɛa les avantages-ines. Ad k-teḥjeb deg uxxam, ad k-teṣṣer, d tawwurt. Mi ara d-iniɣ ṭṭaq kif kif, mi ara d-iniɣ axxam kif kif, sɛan akk l'utilité-nsen. Mi ara d-iniɣ amcic d amcic, mi ara d-iniɣ aqjun d aqjun, mi ara d-iniɣ aqbayli, ur ẓriɣ ara d acu-t. Ayɣer? Parce que déjà, lekwaɣeḍ-is s taɛrabt, isem-is s taɛrabt, laṣel-is ur yettu-t, ur t-yeqqar ara di lakul. Ur ihedder s taɛrabt tineggura-agi. Ur ssawalen-as-d xemsa iberdan deg wass ar lǧameɛ s taɛrabt. Tilivizyu deg uxxam n warraw-is s taɛrabt. Ma d-yeffeɣ ad yehder di tejmaɛt neɣ di leǧmaɛ s taɛrabt. Ṣellit ɣef nnbi, ṣella Llahu ɛalayhi wa sellem. Ttun taqbaylit-nni, ttun tajmaɛt-nni, ttun kullec. Lɛeqliya n uqbayli ass-agi d lɛeqliya n waɛrab. Acuɣer i d lɛeqliya n waɛrab? Ils ont réussi quand même. Kksen-aɣ laṣel-nneɣ, rran-aɣ d aɛraben, la preuve, lukan ad tiliḍ d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Yerna nessusem. Tɛeddan fell-aneɣ, ḥaca aɛrab umi ttekksen sser zik, parce que d lɛar. Ḥaca aɛrab ur nesɛi ara nnif d lḥerma. Ass-agi nuɣal d aɛraben, ur nesɛi nnif, ur nesɛi lḥerma, ur nesɛi tirrugza, ur nesɛi sser, ur nesɛi tafamilt. Donc, ay Iqbayliyen, ma nniɣ-d, ma hedreɣ-d, iqerḥ-iyi wul-iw. Nesɛa asifen, d asifen, mi nbeddel-asen ismawen. Nesɛa Lwad Ɛisi, d Lwad s taɛrabt. Asif n Ɛemrawa, asif n Sibaɛu, yuɣal d Lwad Ɛisi. Nesɛa Wad Sumam, yuɣal d Lwad. Sumam, ucaylellah, yuɣal s taɛrabt d Lwad. Nesɛa lqeryat, lqeryatu. Yeɛni, wala akk i ddunit, les êtres humains, sɛan akk laṣel, sɛan akk yiwen yisem. Ma d-taweḍ ɣer uqbayli, ad k-yini nekk d aqbayli, lameɛna yesɛa allaɣ n waɛrab, yesɛa isem n waɛrab, yettxemmim am waɛrab, yettẓalla s taɛrabt. Jamais ẓriɣ i ddunit-iw win yettẓallan s taɛrabt. Jamais. D aɛrab, oui. Ines. Mi nekk d aqbayli ur ttẓallaɣ ara s taɛrabt. Ma yefka-yak-d i keččini Rebbi la religion, jmeɛ-itt kan i kečč. Moi, j'ai pas besoin. Nekk Rebbi yeẓra ṣfiɣ. Rebbi ur d-yettqeɛɛid ara s la religion. Qeɛdeɣ, luleɣ-d qeɛdeɣ. Lejdud-iw qeɛden. Lejdud-iw mačči d ixeddaɛen. Lejdud-iw ur reggmen ara. Lejdud-iw ur d-snulfan ara yir timsal. Lejdud-iw ur ttakren ara. Lejdud-iw ur rekkḍen ara. Akka ɣ-trekḍem kunwi ay Aɛraben. Lejdud-iw ur ttekksen ara sser ɣef tlawin n medden, akken tekksem sser ɣef tlawin-nneɣ asmi d-usan ar tmurt ugafa, ar Tefriqt ugafa. Donc, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ulac d acu d-yeggran ass-agi ara ten-nettwali. Keččmen-awen s ixxamen, ara ken-kkaten, kksen sser fell-awen. Anwa yekksen sser fell-awen? d Aɛraben. S wacu? S tneslemt. Anda? I tmurt-nwen, deg yexxamen-nwen. Anwa sen-ifkan afus? D aytmaten-nwen. Anwa i znuzun? D aytmaten-nneɣ. Lameɛna ad d-yas wass-nwen ad txellṣem. Ad d-yas wass-nwen ad txellṣem. D acu ɣ-d-teǧǧam? JSK truḥ. Les jeunes-nneɣ ruḥen. Tamurt-nneɣ terɣa. Tilawin-nneɣ kkes fell-asent sser. Irgazen ulac. Kfan. Wa atan i lḥebs, wa yenfa, wa yedda. Yedda am teslit. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Qui suis-je? Anwa nekkini? D acu-yi? Est-ce que zemreɣ ad iliɣ am nekk am medden? S laṣel-iw, s nnif-iw, s lḥerma-inu, s wakal-iw, s wexxam-iw, s tmeṭṭut-iw, s lwacul-iw, s baba d jeddi, s umezruy-iw. Est-ce que zemreɣ ad iliɣ akken nekkini? Akka llan akk leǧnas nniḍen. Llant tmura teɣleb-itent tmurt teqbaylit s waṭas. Ssnem-tent akk. S nnif-nsen, s lḥerma-nsen, s ddewla-nsen. I kunwi d acu tettraǧum? Pour votre indépendance, pour votre liberté. Qerḥ-iyi wul-iw. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen.